Шолжа-ГӀалий тӀарча культура цӀагӀа дӀакхухь районе дӀахьош йола дукхагӀа йола мероприятеш. ХӀаьта массанена накъайоалаш йола из фусам тахан дика эргайоаккхаш латт. Мехкдаь амарах дӀадоладир цига ремонтни белхаш. ХӀанз уж мичахьа кхаьчад зувш хиннача Ганинаькъан Муслима дувц дӀахо. Из фусам тоаярга моттигера бахархой 20 шера хьежаб, хӀанз из болх чакхбаларгахьа лестаб. Шолжа-ГӀалий тӀарча культура цӀагӀа дӀахьош да чура белхаш. ВорхӀ саг воал пенаш хьоахаш, хьалха латташ Бекботнаькъан Ӏийса волаш. Тоабан хьалхашка латта декхар да 5000 квадратни метр хьахар. Ахнел совгӀа болх йисте баьннаб. Старый объект ма йий ер, тӀаккха ер нийсъеш, дукха къахьийгад укх чу. Даь къуно хинна дукха хиннад, дукха хиннад, гоама долаш дар. Из культура цӀа хьалдаьд 56-ча шера, а укхаза цкъа 1998-ча шера мара капитальни ремонт яь хиннаяц. Цу юкъа фусам тӀера ийрчаяларал совгӀа чура а тоацайича йоацаш кхаьчар. Укх чу, бакъдар аьлча, шийла яр, лакхера, бакъдар аьлча, укх чу моттигаш яр укх чу, тӀаккха из электрически система чӀоагӀа во яр тха, опасный. Дукха яр цун из проводаш из менять ца до. ХӀанз Дала къахетамца, паччахьо хьавена укхаза тхона чӀоагӀа совгӀат да ер, хӀана аьлча, ер здани эшаш я, къаман эшаш моттиг ма йий ер, берашта, кхыча цхьацца мероприятеш хьае. Тахан укх чу полностью электрически болх хьабаь чакхбаьннаб. Тоадаь даьлча, хьалхарча культура цӀенах дусар юкъера пенаши кабинеташи яхкара куци мара дац. Фусам тӀера хьаьхай, тхов хийцаб, керда кораши наӀараши оттадаьд. Карарча хана гӀишлон чу къахьегаш 20 говзанча воал. ХӀанз ер вай холл я, шоллагӀа этаж тӀа. Укх чу цар кораш, дахчан кораш дар къаьнара. Деррига уж кораш хийцад, наӀараши хувцаш, наӀараш дубовый оттаделаш я укх чу. Штукатурни белхаш, къаьна мел йола штукатурка дӀа а яьккха, новый, цӀена керда штукатурка акхар хьаер. ЧӀоагӀа качественни дика болх ба акхар хьабер, къа чӀоагӀа хьег укх чу. Матинаькъан Ӏашат культура фусама кулгал деш йола 40 шу да. ГӀишло тоаеш латтача юкъа дукха нах цӀагӀа багӀа. Дале а дукха болхлой, царна юкъе Ӏашат йолаш, шоай кхуврча тоабара юстара бусац, царна укхаза шедар боча а, хьамсара а да. Дукха хувцамаш хиннад концертни зале, дале а хьежархой моттиге таьрахь хьалха хиннар да. Укх актовый зала чу хьабаь болх ба, полностью Ӏояьккха штукатурка, штукатурка хьаяьй акхар, укх тӀара е кораш дацар, заложить даь дар е пена. Из хьалха, из здание 56-го года яр, из здание хьайича хана, из полностью уж кораш хиннад, хӀанз новый уж витражи, уж кораш оттадаьд укхаза. Полностью отопление чӀоагӀа дика яь, яй хургйолаш отопление заменить даьд. ХӀанз реставраци тхона е еш ба укх чу, хьаоттаеш дубовый наӀараш акхар заказать, уж наӀараш оттаеш я, из сцена е кӀезига Ӏолохъяь. ТӀаккха министр культуры Тамерлан Дзейтов аьннадар тхона звуковой аппаратура, одежда сцены, как цар замераш яь, хьабаьхка замераш яь бахаб, штор, одежда сцены, шоай эшаш йолча хӀамана. Иштта белхаш да укх концертни зала чу дараш. Из фусам доккха дакъа лацаш хьайоагӀа район санна ерригача республика культура дегӀайоалаеш. Ала деза, тоадар белхаш дӀадоладир мехкда амарах. Ганинаькъан Муслим, Мержой Майрбек, «Керда хоамаш».